West Karbi Anglong Labour Union 1 asong atum pen Republic Day katalon dun. Nijang Karbi Anglong Langhan Pathu aklam along Arkoi niphai 26 arni West Karbi Anglong Labour Union 1 asong atum pen India Republic Day katalon ajaimek paman pon. Labangso ajaimek Kabon Ingtipi pensi chepahemphu pon. Aluhi aman pen Central Committee pen Manob Kramsa, Ajoy Teron, Bipul Teron pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun rinti. Lasonsi kadokave India adet along kedo-an amuluk atum aphan kekroi niphai 26 arni ke isi ning karong arni pusi hokpon pen aningkanvang sitame India adetpi atok ano along tin asai hem mate prekjam adim along sitame India adet alama ingthur ponsi talon ponpon. Lason thakthaksi West Karbi Anglong Labour Union 1 asong atum pen tame pachetongdunsi talon pon pen nokbepo atum aphan sitame chikimo pon. Bangso aphi pathu ason pado ponsi rat amei kepado pon along cheroktok amei lapen labour aputhak arsikji kedo-an ason alamthe chethan chimum pon pado. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Pini nelitum ladak West Karbi Anglong Labour Union 1 pen nelitum kedamtang sitame pini an phurun kethom pengelo nelitum 2021 pensi nelitum laso plengdunlo, si la pini an abangke la Indian Republic Day abangke phurun kethom anlo, lasi nelitum la members kedo-an atum abang sitame pu asap sap nelitum chirung pensi nelitum pini labangso det India adet laso kelong angdeng 75 kepleng laso nelitum ta pachetongdunlo. Lasi nelitum Labour Union pen sitame nelitum keklem pon ning asai pado sitame nelitum Karbi Anglong along kedo arat pen sitame kemanghu atum dopik lang. Lasi laso kemanghu ajoksi nelitum aphrang kedam monedetlo. Athe nelitum Labour Union pen sitame nelitum mesen asai kedeng pon ning dopik sitame laso nelitum kachethan pon ning dopik lang lapen rong rup sitame nelitum kopilo pupo mane kapaphrang abang avepin lang nelitum. Athe neli helo kam keklem abang nelitum kachechini abang kompik lang. Lasi laso abangphutin atum sitame nelitum Labour Union pen kadokave ta chini aning pusi pulo. Lapen ke ilitum la non kevangji sitame laso aningkan abangke aro sitame nelitum keseng pon aji aphansi kachesik dolo. Lapen ke ilitum pini hajong sitame dak mo porphai 8 apor nelitum det apo Mahatma Gandhi alangli kabor-i kachepaduk ajoksi nelitum mate la ilitum India angkang sitame Bharat swadhin kelong pensi ilitum ta isi ning arong chepilo lapen ke alangli ning kiding pen kachepaduk ajoksi ilitum ladak India country sitame chepulonglo apotsi nelitum alanglitum aphan chekimolo ilitum Mahatma Gandhi aphan. Lapen ke nelitum la India along Labour Union laso kangthurcheng abang alangliphan founder aphan sitame nelitum chekimo aphan padolo. Lapen ke ilitum ladak Karbi Anglong a-district ilitum kachepulong ilitum la Karbi Anglong a-district founder Semson Sing Ingti akehai aphan sitame nelitum chekimo pon padolo. Lasi alanglitum pen ahirjume longji pusi nelitum pini ladak chetong rapet atum sitame Central Committee, District Committee pen chenglok, Area Committee atum pen chenglok, Karbi Anglong arat atum sitame ilitum alanglitum pen ahirjume do nangji pusi nelitum chekimo pon padolo. Athe alanglitum kabor-i ajoksi ilitum det itum chepulonglo lapen nelitum la Labour Union atum sitame ladak Karbi Anglong along le kedo chot lapu kali, pirthe adang along ta do apotsi ilitum India along amahang apathekcheng akehai aphan ta nelitum chekimo pon nangkoklo. Lasi non ephrang sitame labour atum aphan ingthur nangpo pu alanglitum ahirjume pensi alanglitum pirim plangdam atum nelitum aphan bidi suri pen chenglok sitame nelitum aphan nangpipo pusi nelitum alanglitum aphan ning chepathe ponsi alanglitum akanghon kelongji aphan alanglitum abidi suri langsose kelongji aphansi itum chepaklanglo. Lasi nelitum la Labour Union pen sitame un-an pen nelitum keklem ponji aphansi non la langdam lonang, industry pusitame lapen ke ladak pilo pupo company Lahai along sitame nelitum keklem ning asai akam saidelo, non son la dak pilo pupo Assam Mela lahai along ta nelitum keklem dun ning, lahai inquiry dun ning asai abang itum thedung asai lo. Lasi ilitum abang kedamtang ningkan thomkep phlikep aphrangsi laso labour union abang tang un nangpo pulo, ingthur nangpo pulo sitame halaso ketong thekthe masi non nelitum ta mane sap sap si dam nangkoklo, nelitum un an ke bor-i nangpo pulo si ilitum Karbi atum kadokave ladak Karbi Anglong along kedo-an an atum sitame ladak kevangji aphan, nangcherap jitu dunji aphan si nelitum pachinilo. Athe ilitum jongsi klemkle pote keklemji abang si lo, lasi ilitum monit apotsi ilitum keklemji abang ke ilitum kenangsot lo, lasi neli kachinghon Karbi Anglong arat aphan sitame pachinilo. Lapen nelitum la labour union atum abang ke ilitum Karbi Anglong arat atum aphan kapasungji aphan kali, athe kapajokji aphan si nelitum laso labour union abang ke ingthur nangkoklo, athe komat Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.